sadi nwng, o holong kok sadi nwng, o holong kok sadi nwng, o holong kok sadi nwng. Chwng tabuk Delhi o bukhuk Imani no naina hinwi phaijak. Norok naimano bini, sorry, bini bwsa dakti kisa agini slai hamkha. Aboni bagwi chwng belai kheno kha srango. Hwnkhe bo Delhi o prai talnwi romwi tongwi tongo bini sak hamyani bagwi. Hwnkhe chwng tini o jaga Delhi o khwna chini sitting demonstration tongmani bagwi chwng miya sokpaikha Delhi o train bai. Hwnkhe tini khe chwng jora kisa manmani bagwi bukhuk Imani no naina hinwi phaimani, phaiwi bono nugwi belai khe chini kha srangkha. Bono o jaga hospital o nainani bagwi hai khe ba salbrum brum naikani khlai tongo chini Mandai ni bukhuk Naisa Debbarma, bono mangpili phunukdi. Hwnkhe bo se bono belai khe naitugwi tongo, khe bini fiancé tongo Subroto. Hwnkhe chwng bono bai khe hamriwi man, abo chwng thinango chubawi tongnai. Hwnkhe chini logi tongo chini Hejamara ni Bongpara ni no samo tongo. Tongo takhuk Advocate Amit Debbarma, chwng bono nainani bagwi phaiwi omo hai kisa srangjak wngmani bagwi belai hambai. Tei chwng thinango bo bongni je bithi bwrai paithani je bongni treatment khaithani je nangmani je mansak chwng chubalai tongnai. Tei Tripura ni Tiprasa rokno bo ang koinai bini bwsak hamthani teibo chwngno swkango je chubama hai khe chwng thinango bo teibo kaham khe chuba tongnani bagwi chwng koi.